Já, gestur mín að þessu sinni er Geir H. Haarde. Vertu velkominn. Þú ert að vera hvað, sendiherra Bandaríkjanna? Nei, sendiherra Íslands í Bandaríkjunum. Já, alveg, það var það og eins og þú sér þá ég kominn með fullt af dóti hérna til að kynna þér fyrir hvernig þetta virkar allt saman í Bandaríkjunum. Þú hefur ekkert verið mikið í Bandaríkjunum? Jú, sama hvað setur ekki síróp á með kaffinu við að setja svona vel já þetta ekki gott svona sko þetta bæði vont að bragði og óholt óholt ég nú ekki alveg sammála því Geir en þegar við komum að þú þekkir nú þetta þetta er matur sem að þetta er aftur alveg þetta er Geir þetta er svona Geir kjúklingar þetta er algjörlega þú með þessu og öllu þessu svo Pepsi með svona lita Pepsi þetta svona Pepsi Wild Cherry hefur smakkað það Nei, ég hefði ekki. Það öðruvísi. Það svo gammaldags í þessu. Svo þetta Geir, þetta það sem ég elska. Já. Þetta eru cheeseballs. Þú mátt eiga það fyrir mér. Þú getur hakkað þetta í þetta og horf á hafnaboltan. Hafnaboltinn og allt þetta, rúbbið og Já, veistu það, ég var nú svo lengi í Bandaríkjunum, en ég náði aldrei að læra þessar reglur fyrir bandarískan fótbolta eða baseball. Þú sér matinn. Ég fór á einn baseballinn. Við ætlum að enda þetta á Jóni Jónssoni haki í sig köku. Vertu blessaður. Bless! Stendur þér. Þengi vera mér að ími. Á ég að taka eitthvað með mér að þessu? Eitt er og... Takk fyrir þér komin, hefði gaman að fá því. Viltu hafa eitthvað með þér eða eitthvað? Fáðu kossa, kossa. Ég veit að Inga hún hefur nú gott að þér. Hún elskar kossa. Hann fer að þannig. Svokulegi. Ég líka gaman að því. Þetta varinn, ætlar ekki að taka eitthvað með þér eða cheeseballs með þér eftir á mat? Þetta nú. Það kosta. Ok, takk fyrir. Þetta komið, gerir ráð fyrir Egill.